sebagai editor. Asekku Putri Bukti Sari, iya sebagai kameramen. Asekku Nurul Indah, nomor urut 23. Asekku Suci Ramadhani, nomor urut 30. Idi sebagai pembawa berita. Halo sila-silaku, aga kareba? Berita Maros kini hadir di sela-sela aktivitas Anda. Kebakaran gudang plastik di Maros. Seddi toko plastik yang mancaji gudang onrong plastik di Jalan Poros Makassar, Maros, Kecamatan Mandai, Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan. Mappammula Minggu tanggal 19 Februari 2023, arueng tanrang senna'na saggenna Aseneng 20 Februari 2023, tette sitengngana arua yaro apiae de' naulle dipeddei. Iya toko plastik Al-Fatih makkanrei mappammula di wenni aruenna angkenna makkokkoe, de'pa napeddei apinna. Naseng Ansarullah, salah seddi warga Senin 20 Februari 2023, ele-kele makkedai Ansarullah saba'na makkanrena apie mega to sedde-seddena bola. Na tauwe nanre to api. Toko Al-Fatih memeng diassengnge salah seddi toko plastik paling maloppo engkae di Kabupaten Maros. Engka tona bola warga tuttunnu, angkenna makkokkoe badatu'e natutup pami patugas. Mannessae masalah Kapolsek Mandai, AKP Asik mappatongeng wettunna makkanre apie. Liwe senna'na alena, na mengakui pammula mattarima informasi makkanrena apie esso Minggu tanggal